Ynne ka sngi ka lai ya wanlam jinghun khynriam da kylli ko ha ka dorbar mang tyngka yei kamram ka Environment Committee hapoh ka Council. Hawa jubab yeini u EM wa pait ya ka Forest u Hambertus Nongtdu da khana u wa i kamram ko toh wow pait ya ki bynta wow yada ya ka mariang hapoh u pud ka Council. Hajrong ini neiliang u Nehemiah Lamare da kylli u ki yi kitæ ki bynta, heiwa u Hambertus da khana u wa katkam wa man kattæ ym pu em thung ya ka committee. Heitæ da kylli u Nehemiah i yi myntoi wow buh bhah wow su ya u chairman ka committee 50,000, katkam wa da mih ha ka mang tyngka, yeiwa u Thombor Shiwat da yeiñ wa da ujor wow jubab wa daw thung noh ya kani ka committee. Ka jingkylli wa nyngkong man ko kan, will the executive committee declare to state the role and function of the environmental committee of the council? Tæ kamwa da yoh ya ka jubab na i EM in charge, ka jubab da yoh i da khana ki leh ya ka role and function yong ka environment. Mat leh ya ka issue ku face da kini ki jurisdiction of the council. Tæ khublei masa EM in charge ya kani ka jubab. Kwah u buh jingkylli, i ka kita ki environment issues wa face hapoh jurisdiction yong ka. Kani ka committee wa bu constitute ka, hynrei wa la kattæ la ka jingthmu yong ki yong kani toh u pait ya thaw ki bhaw hapoh yong ka council, lada em i nu nu kiwa julor ne wa sah sah ini hitai. Itæ toh i kam yong ka. Mister Chairman sir, sñiawthooh hi wa ong hi em hi ka committee tang u em pun kam. Hynrei lada pait ini katkam ka budget, yoh i kamwa u chairman yong ka environmental committee, da su i o hadooh kam 50,000. Tæ kammon u pynkhreh kam, kammon u su tulop eh khlem da jingkhreh kam. Tæ wei nga sñiaw ka jubab leh em hi u che ka na ka liang yong u EM in charge. Tæ toh la kattæ leh sa kawi ka jingkylli. Sa ka jubab hap che ka sa. U EM in charge ong em constitute kani committee. U chairman da em ka committee da em ka nong da em chairman. Itæ sa. Man u ong fight u ong em ka, hom em ka committee ni. Hawa da constitute committee da chna u chairman da rol. Ni ong em committee ni no. Paisa da lai. Answer. Ka jingtoh wa kani ka committee, house ket ha ka budget da em ka position, wa buh u chairman hynrei hadooh kattæ, ong thung u chairman ba ka committee lum ko ni ka. Ka bo daw thung ka Mister Murubina. Chan da chi ma. Halor kani ka environmental committee, nga ong phi em constitute phi ka, tangwa ong phi daw constitute phi ka, din bai tæ, wa ora ka issue ini, wa ito wa ka wah Prang, hitai ha liang Muro Hingaria. Kamwa tip i man u snem em da dang yap ki da kha hitai. Tæ da pyntip kini ki nongthong chnong hitai, wa myntip kini daw, kini tæ daw mut. Ka kwah u kwah kani environmental committee yong ki, kawa da ong tæ daw constitute phi ka, daw kreh phi ka, da em leh tæ ka estimate budget phi mynta kani ki jingsu lane ki pay allowance. Tæ mut buh ka jing request kamwa da pa kitai ki nongthong chnong chitai, wa ha ka 14 ka 5 tarik u March leh da em kani jingïap ki da kha hitai wah Prang. Tæ la jingkylli ma hi toh question hour, tæ toh discussion, kyrpad ka honorable member waroh hi. Come straight to the point, hi toh explanatory jingkylli. Tæ neibhah wa da em kata ka environmental committee yong phi, bha itæ mut kwah phi ka study ne examine kawa face ka jurisdiction, hadooh kattæ phi tip phi ki. Tæ toh, i meeting wa daw, i khia di kini ki issue leh, wa toh hitai ha wah Prang.